bonswar. Nou prezant bilten nouvel. Nou konmans avek bann gran tit. Prezidan Danny Faure i anonse ki State House pou donn plis detay lo referandom lo si pou permet Seselwa ki rezid aletranze vote. I ti fer sa lanons dan rankont kot United Seychelles ti pe selebre son 55yenm laniverser. Manm Konsey Rezyon Nor i eksprim konsern avek nivo lizyenn dan landrwa kot i fer lanbyans labrin Beau Vallon. Departman Tourizm i dir ki rezilta en letid i montre ki i annan potansyel pou organiz plis aktivite pour ki touris i depans plis larzan dan lekonomi pei. E aletranze, ansyen dirizan group rebel Angola, Jonas Savimbi, i ganny antere dan son vilaz natal. Nou pas lo bann detay. Ozordi, parti ki o pouvwar i selebre son 55yenm laniverser. Ti le 2 Zen 1964 ki parti SPUP ti formen, e dilon sa bann lannen, sa parti in sanz non plizyer fwa, kot in vin SPPF, Parti Lepep e ozordi United Seychelles. Pour mark sa lokazyon, United Seychelles in organiz en rankont kot zot in retras listwar sa parti, son sikse e osi byen difikilte ki zot in fer fas avek pandan sa bann dernyen lannen. Parmi bann ki ti prezan kot sa rankont ti Prezidan Danny Faure, Prezidan parti United Seychelles, Vis Prezidan Vincent Meriton, bann manm Komite Santral e en gran nonm siporter. Sa rankont ti osi en moman pour onor ansyen Prezidan France Albert René, ki ti fondater SPUP, pour son kontribisyon dan devlopman pei. E premye aktivite parti US ki Msye Faure i partisip ladan depi ki i ti pran lofis konman Prezidan Larepiblik an 2016. I ti parmi plizyer dimoun ki ti adres bann ki ti la dan sa rankont, kot la i ti fer en deklarasyon lo size referandom. Apartir 9h30 demen, State House pou fer sorti en kominike pour donn sa ki mon apel the latest update lo sa kestyon referendum. Apre, Attorney General, midi edmi e 8er diswar, i ava eksplike an plis. Me sa ki enportan ki mon dir zot, se ki pei bezwen fer en referendum. Pei i bezwen fer sa referendum. E lepep i a deside. E desizyon ki lepep i pran, nou ava respekte. Pou annan en reportaz pli detaye lo sa rankont dan en prosen bilten. Manm Konsey Distrik Rezyon Nor i konsernen avek nivo lizyenn dan landrwa kot i fer bazar labrin. Manm sa konsey in eksprim konsern lo vander ki pe fer biznes dan sa landrwa san en license e lezot ki pa pe respekte regilasyon lasante piblik. Manm sa konsey ti vizit sa landrwa kot i fer bazar labrin yer apremidi. En douzenn manm sa konsey ti la pour sa vizit, zot reprezantan kat distrik dan Nor, e sa i Glacis, Beau Vallon, Bel Ombre ek Anse Etoile. Zot in vizit Lesplanad kot i annan plizyer biznes, prensipalman biznes ki vann manze e lezot ki vann ekskirsyon. Vizit ti gide par ladministrater distrik Beau Vallon, Denise Clarisse, ki ti eksprim plizyer konsern ki'n leve osize sa landrwa. Nou annan konsern par lefet ki lafason ki bann prezantasyon i ganny mete isi la Beau Vallon, apre bann servis ki pe ganny donnen, i annan ki pa neseserman annan license, ouswa i annan ki pa neseserman, i zis desann, akoz senpleman zot war sa konman en landrwa ideal pour zot vin operate konman en biznes. Oparavan, nou ti annan zis bazar labrin ki ladministrasyon distrik Beau Vallon ti zere, me depi Oktob lannen pase, 2018, sa in ganny transfer anba SENPA, ki nou konnen konmela i ESA, Enterprise Seychelles Agency. Me pour lezot lenstans, parey nou pe dir, pa sipoze annan okenn latant bor lanmer. I osi annan plizyer konsern lo kote lapropte sa landrwa, dimoun ki pa pe servi bin e zet salte nenport koman, bann ki netway pwason dan landrwa ki pa apropriye e lezot ki dormi la dan aswar. Pli gro konsern ti lo bann latant kot i vann manze. En legzanp tipik, bann latant ki ganny kite aswar la. E parey zot pe vwar, i en latant ki byensir, levidans i la montre ki i vann manze, Par lefet nou pe war en barbecue grill, nou pe war latab, nou pe war bann keksoz ki tou an fer avek bann keksoz pour kwi manze. E nou, nou konsern se ki eski i apropriye pour en tel keksoz ganny kite la, etandonnen nou dan en landrwa ki ouver, e letan ou annan en landrwa koumsa, nou konnen i kapab annan en kantite lespes, ou kantite zannimo kapab menm pe sirkile, nou konnen i annan bokou konplent lisyen eran, Beau Vallon i enn. E sa i enn bann keksoz ki pour nou, nou pa war li apropriye kot latant pe ganny kite la bor lanmer. Lot konsern i biznes ki vann manze e ki osi ofer kliyan fasilite asize. Dapre lenformasyon, bann biznes parey i sipoze annan en fasilite twalet, me okenn bann biznes lo sa sit kot i fer Bazar Labrin pa pe ofer sa fasilite. I fer dezyenm fwa ki konsey i vizit sa landrwa. Premye vizit ti fer de mwan pase, e Chairman Konsey Rezyon Nor, Brian Julie, i dir ki menm si zot vwar ki i annan biznes ki an defo avek lalwa, zot napa okenn pouvwar konman konsey pour pran aksyon. Me plito zot apros diferan minister ek lazans konsernen pour ansanm rod solisyon, akoz pour zot problenm i grav e sitiasyon pe kontinyen deteryore. E nou, i fer dezyenm fwa nou vin la. De mwan pase nou ti vin vizite, nou ti vwar sa bann konsern, nou ti envit bann lazans konsernen, sirtou ESA, Lasante Piblik, pour zot vini. Zot pa'n turn up. Well, konsey ki nou pou fer, nou bezwen, premyerman, atraver Minister Gouvernman Lokal, nou pou ekrir ESA, nou aprann ESA ki ansarz, nou pou ekrir Public Health, nou pou ekrir Minister Tourism, e osi nou sipoze anvoy en dokiman kot petet State House, akoz personn pa pe fer nanryen, nou krwar nou bezwen pran serten aksyon. MNA distrik Beau Vallon, John Hoareau, ti osi parmi sa group ki'n fer sa vizit. Konman MNA pour Beau Vallon, mon ti a kontan ki lotorite i vin devan avek en plan ki mannyer zot pou zer sa landrwa. Kwa ki bann keksoz ki zot pou mete, bann fasilite, fer sa landrwa vin en pti pe pli o, pour os nivo sa landrwa. Mon ti ava kontan ki Minis i vin avek en plan ki fason i pou devlop sa landrwa. E nou ava diskite, lotorite distrik avek bann stakeholders ava diskite. Konsey Rezyon Nor i parmi sa set konsey distrik Sesel. Konsey Rezyonal ti etabli an Zilyet 2018. Zot annan plizyer rol, parmi se pour sirvey e evalye proze e servis kominoter, e osi asire ki bann norm e standar i ganny respekte dan zot rezyon. Departman Tourizm i krwar ki plis aktivite kot bann touris i fer bann lavantir parey ziplining oubyen water fun park i kapab parmi bann aktivite ki a ganny ofer pour fer touris depans plis zot larzan ler zot vin vakans Sesel. Sa i parmi serten rekomandasyon ki lotorite in fer avek bann partner dan lendistri tourizm swivan en letid ki'n fer lannen pase. Yer bomaten, bann zofisye Departman Tourizm ti rankontre serten bann partner pour zot donn zot pwennvi lo kwa ki zot panse i bann meyer aktivite. Depi 2009, lakantite touris ki pe vin Sesel in ogmante lannen apre lannen. An 2017, en pe plis ki 349 mil touris ti debark isi e depans plis ki 969 milyon dolar, ki reprezant pros de tyer nou prodwi domestik brit, GDP. Menm avek sa bon performans dan lendistri tourizm, gouvernman i santi ki annan potansyel pour plis devlopman e lenvestisman atraver en diversifikasyon dan plizyer aktivite e servis ki ava ogmant kontribisyon ki bann touris i anmennen dan nou lekonomi e anmenmtan fer zot pli satisfe ler zot lo vakans isi. Ler touris i vin isi, zot vini, zot vwar, zot vin dan lanmer, lans, natir, me selman zot napa ase aktivite pour zot depans ladan. Parey nou dir, ler touris i vini, i pa lakantite touris ki enportan, i ki kantite depans zot fer dan Sesel pour nou kapab ganny sa reveni pour fer Sesel devlope. E nou dir ki'n ler pour nou vwar ki sa ki manke, ki aktivite ki manke dan Sesel pour kapab ofer touris pour zot kapab fer depans. Sa size diversifikasyon dan bann prodwi e servis touristik ti ganny souleve dan en letid ki Departman Tourizm ti fer an Mars lannen pase e ki osi dan plan stratezik tourizm. Sa letid i montre ki annan plizyer sekter kot bann pti envestiser kapab antre ladan, ki kapab ogmant e diversifye bann prodwi ki zot pe ofer. Plis proze ki baze dan kominote i kapab ganny devlope lo nivo distrik, tel parey dan stil Bazar Labrin, ki ava benefisye kominote lokal e konsyantiz plis dimoun dan sak distrik. Bann sit eritaz e istorik i devret ganny plis valer e bann antreprener Seselwa i kapab ganny lasistans avek bann lazans konsernen pour devlop bann aktivite ekonomik otour sa bann teren. Sa bann size ti ganny diskite avek plizyer partner dan sa lendistri pour ganny zot pwennvi e pour zot rekomann lezot aktivite ki kapab fer. Parey ou'n war, kantite aktivite i nouvo. E bann komanter ki'n monte, i dir, eski nou vreman bezwen bann aktivite, eski i brand Seychelles, eski nou pe vann Sesel? Par egzanp, ler nou dir kekfwa, nou pe dir, be eski en touris kekfwa i ava kontan ale pour al dan en restoran ki lo lanmer, kot ou war pwason otour ou pe naze, ou get anba, ou war bann zoli koray, anmenmtan ou pe manze. Eski nou pa pe detri nou marine life ler nou fer bann keksoz koumsa? Otan bann keksoz nou bezwen diskite pour fer sir ki ler nou papye i pare, nou annan en lalis kot SIB avek SA, Small Entrepreneur Association, i kapab vann sa avek both bann pti antreprener lokal, apre dan bann pti aktivite, ouswa bann foreign investors pour bann gran aktivite, pour zot kapab dir, be ok, definitivman, sa i lalis ki'n ganny aprouve. Si ou le fer investment dan Sesel, la la bann aktivite ki ou kapab invest ladan. Sa bann ki pa lo la, nou pa pe konsidere, i out of the question. Departman Tourizm i anvi ki annan en sanzman dan bann sekter lenvestisman tradisyonnel, tel konman akomodasyon, lwe loto e lwe bato, pour al dan lezot aktivite pli eksperimantal, tel konman lavantir sportif, par egzanp ziplining. Sa i en aktivite ki lotel Efelia Port Launay pe ofer son kliyan. Lezot i kapab aprann grenp ros oubyen sa ki pli brav, fer bungee jumping ki ganny pratike dan plizyer pei tel parey Nouvel Zelann, oubyen etabli en fun park lo delo kot i annan diferan zwe e aktivite parey i annan dan plizyer pei tel konman Lanmerik, ouswa fer en restoran flotan lo lanmer. E swivan sa rankont en demi zournen, bann zofisye dan Departman Tourizm i dir lefet ki ti napa ase partisipasyon tou bann partner, sirtou dan sekter prive, zot santi ki fodre annan ankor plis konsiltasyon pour abord konsern ki zot annan. Nou pou al diskit plis lo sa bann dokiman, e ler nou'n ganny zot komanter, nou a remet ansanm sa bann proposal, nou a resirkil ek tou dimoun pour zot komanter. De ki nou ganny tou zot komanter, then nou ava fer sir ki i vin en dokiman ase konpreansiv, nou a submit li kot Cabinet, pour Cabinet pronons lo la, konsidere e dir whether zot aksepte ki sa se bann aktivite ki nou pou met an plas pour diversifye, pour bann touris kapab depans plis larzan. Apre bann rankont ki pou swiv, Departman Tourizm i dir zot ekspekte pran pa plis ki 3 mwan pour finaliz sa dokiman. Enn fwa gouvernman in donn son laprouvasyon lo lalis bann proze ki'n ganny aprouve, la pou annan en dezyenm faz pour konmans enplimant sa bann proze. An rezilta bokou problenm polisyon koze par plastik lo bann lans, etidyan lekol International in entrodwir bann resipyan pli natirel ki kapab ganny servi ler dimoun i fer piknik lo lans. Sa i dan kad zefor pour elimin salte, lobze plastik ki dimoun i kit deryer apre ki zot in fer bann aktivite. Bokou salte ki enkli bann prodwi plastik parey balon, boutey delo e limonad, ver ek lasyet, i ganny kite lo lans kot plizyer fwa i al tonm dan lanmer, e sa i kapab detri bann lespes ki viv laba. Anse Marie-Laure, Bel Ombre, i enn parmi bann lans ki ganny servi bokou par piblik. En group etidyan lekol International ti'n ralye lo sa lans pour prodwi en pti film pour ede sansibiliz piblik lo proteksyon lans. Really happy and excited, and then it hit. Ready? Okay. Zot in fer bann lobze natirel ki dimoun i kapab servi dan zot piknik pour met manze ek bwar ladan e pour fer dekorasyon. Sa i an servan bann prodwi pye koko parey kafoul ek son fey e papye. Sa i bann prodwi biodegradab ki pa afekte lanvironnman. Avek bokou plastik ki pe polye lanvironnman, sa nouvo fason fer i en opsyon pour dimoun servi dan plas bann lobze plastik. I pou benefisye zanfan, dimoun ki vin fer parti, akoz ou ganny en legzanp ki pou servi, parey kapatya, tou sa bann keksoz ki nou fer avek fey koko, lasyet ek bannann, zot kapab servi, akoz kekfwa zot pa ti pe mazinen zot kapab servi sa bann keksoz, be la ki nou'n montre zot, zot kapab ganny en legzanp, like, OK, nou kapab servi sa bann keksoz zot in fer, savedir bon. People really use a lot of plastic in parties, and it's really irrelevant, and it's actually doing a lot of harm to marine life. And we have a beautiful country, and if we want it to stay beautiful, and we rely on tourism as well, and no one will want to come to an island if it's full of plastic and garbage. We need to take care of our island. Pour sa bann etidyan, en tel zes i enportan, vi ki lekol enternasyonal i met bokou lanfaz lo lenportans ban lo prodwi plastik dan pei. Anmas ou pake plastik, anmas ou pake. Anmas ou pake plastik, annou protez nou pei. Bann etidyan i swete ki dimoun i swiv sa legzanp e pe lans lapel avek manm piblik pour pran zot responsabilite letan zot servi lans. We expect everyone to clean up after having beach parties and for everyone to ensure that they pick up the litter from beaches. Bokou plastik i tonm dan lanmer e tou nou bann pwason, nou bann torti ki manze. E sa pa bon pour lemonn. E tou le lannen, apepre 100 milyon plastik i antre dan nou lanmer. Sa danzere pour nou. E pour en nouvel sports, pour mark Lazournen Mondyal Bisiklet ozordi, lasosyasyon ti organiz en aktivite dan lavil Victoria, e sa aktivite ti bann konpetitiv e osi pour bann lwazir. E aprezan, nou pou pran en poz, e ler nou retournen, nou pou vwar en car show ki bann dimoun ki pasyonnen avek loto ti fer resaman, e osi aletranze, i annan ansyen rebel, dirizan rebel Angola, Jonas Savimbi, ki'n ganny antere, reantere dan son lavil natal. This year, there are 400,000 rupees worth of prizes up for grabs in the STC Loyalty Card Christmas Lottery, including the 100,000 rupees star prize. Whether you shop at STC Hypermarket, STC Supermarket Victoria, STC Supermarket Grand Anse, STC Supermarket Praslin or La Digue, every loyalty card customer has the chance to win. Redeem your loyalty points to purchase your lottery tickets now. At Revival Health Center, Dr. Satyen Shah, we treat all kinds of patients, especially the pensioners and the disabled people. We give a big discount. We have a nurse to take care of other dressings, and we have pharmacy. At Revival Health Center, your health, our mission. Find us at saybusiness.com. En zonm 23 an sorti Hermitage, dezyenm viktim aksidan fatal sa lannen. En kominike sorti kot lapolis i dir ki Tichen Gertrude ti mor granmaten ler loto ki ti ladan ti fer kolizyon avek en lot transpor lo semen Bois de Rose dan zanmirant Maison du Peuple. Servis tenny dife e sovtaz ti bezwen entervenir pour tir li dan loto ki ti'n savire lo kote. Lapolis in osi dir ki i fer lapenn e malere pour vwar ki i annan serten endividi ki'n profite pour vol serten propriyete sa viktim, osi byen ki propriyete serten dimoun ki ti pe ede kot sa aksidan. Bann dimoun ki apresye diferan stil veikil in zwenn pour en lot car show. Sa aktivite in fer kot NSC Hall Roche Caiman yer. I fer 4 an konsekitiv ki sa levennman i fer. Tou sort kalite loto modifye, moter ek pick-up ti'n alinyen dan NSC Hall. Bann dimoun ki apresye transpor ti'n vin get bann nouvote dan sa car show. Sa konpetisyon ti vize lo performans, kapasite son dan transpor e transpor ki fer lakours. Konmela i en lar pour dimoun modifye zot loto e azout tou sort kalite pyes avek pour fer li roul pli vit e osi aranz son striktir pour fer li pli atiran. Mon deside pour mon vin anmenn mon de pti garson, akoz zot kontan bann zafer loto. Apre mwan osi tou mon kontan bann design loto, mon kontan bann nouvo model, ki ete konmsi pli zot pli modern, pli zoli. Premye fwa mon vin gete, bon, prezan mon pe gete koman i ete. Zoli travay, zoli travay, pour lapenn konmsi. Bann partisipan dan sa show i dir ki zot in envestir bokou dan zot transpor. En Sorento, en Kia Sorento, ki inik, annan zis enn pour le moman. Mon krwar mon aport mon soutyen, mon pe eseye mwan osi, mon pa konnen si mon a reisi. Ozordi nou pe fer car show, nou bezwen annan konpetiter. Si ou anpes en boug pil loto, nou pou napa car show. Mwan, mon ankouraz sa bann zenes. Avek mon Jeep Suzuki Samurai, mon fer en section conversion, apre mon met power steering, apre mon fer trailer pour kapab trenn bann keksoz. Apre mon reisi. Mwan, mon panse ki Sesel i annan talan. OK? Ou pe mazinen, bann la i krwar zis dan sante avek danse ki dimoun i annan talan. E mwan, mon krwar dan modifye loto, akoz ou bezwen annan lespri, lenerzi avek lentelizans pour fer sa bann keksoz. Ou konpran? E mwan, mon krwar i plis ki ler ki bann la i donn nou loportinite, pa zis get en pe spor, get tou spor an zeneral. La ti prezant zot mon moter, Aprilia Shiver. En bannla ti Itali normal. Annan trwa mod seleksyon lo la. Annan mod pour lapli, soley, apre mod pour fer spor normal. Zis mon anvi montre bann la pour dir, fer zot happy, konmsi, bann manrmay sirtou pa war partou pe gete. Mon'n deside pour mwan partisip dan car show sa lannen akoz mon anvi montre ki mannyer mon tune mon transpor. Keksoz ki mon pli kontan ek sa transpor, i annan son sunroof ki i ouver anler. Keksoz ki mon pli kontan avek, i otomatik, i 1.6 turbo. Montre nou lanmour akoz bokou dimoun pa ti krwar, zot ti dir koumsa Starlet i en vye model loto. Me nou, nou montre ki nou, nou kapab. E ozordi nou war li ladan car show e nou byen kontan ki mon pe siport avek. Organizater car show sa lannen, Jean-François Barallon, i dir ki zot satisfe avek partisipasyon pour sa katriyenm lannen ki zot fer sa levennman. Dousman, dousman, mon war plis dimoun pe antre ladan, pe share sa passion, pe zwenn nou pour fer li pli gran. I annan loto ki retourn en pe menm style, menm style, selman i annan en bon pe ki every year ou war en keksoz nouvo. Car show i fer de fwa dan en lannen, e ver lafen lannen pou annan ankor en lot. Nou pou aprezan retourn lo de size nasyonal. Premye, plizyer santer e en gran lafoul siporter parti US, United Seychelles, ti zwenn ansanm yer swar pour en spektak dan car park Maison du Peuple. Sa spektak ti'n organize pour mark 3 mwan laniverser lanmor fondater parti SPUP, ki ozordi United Seychelles, Msye France Albert René. Nou anmenn zot en pe lanbyans sa spektak. Extra Big ti pe perform plizyer son bann sanson popiler e bann lo son nouvo album pandan en konser mizikal yer swar kot Mini Stadium anvil. Sa santer, ki son vre non i Herons Etienne, ti resaman ganyan meyer artis zonm dan Takamaka Music Awards 2018. Sa ti fer dezyenm fwa ki i ranport en tel pri. Annou swiv en pe lanbyans dan sa konser mizikal. San ou mon dan problenm. Ou ki Li bon tou mon nimero 1. Pa bezwen ale reste lanmen. Ki dir? Sa santiman nou pa. Yeah, yeah. Reste pour mwan pour leternite. Sa dir, ou la. Sekwe tou mon bann manm, fer mon azite pour lanmour. Ki fer mon ere, fer mon zwaye, lanmour. All right, sa i dir, nou ti konmans byen, nou ti fini abitye. Mon'n tonbe leve, me zanmen mon dekouraze. Nou lagreman ti senp zis nou senp. Mon pa ti konnen si zot. Enn de zot a servi mon zaksyon. Zot napa lokipasyon. Me zot a gel fode zot nonm mon non. Fer zot konnen. Ase gro problenm ke sos manman. Ase vey mon, vey ou papa ek ou manman. Ou les ali mon anvet mon dan tourman. Ase snitch. Li bokou, li bokou frekante. Sos, li bokou, li bokou. Anytime, anywhere, zot met pare. Why nobody ain't got? Why nobody back out? Why nobody believe in my, believe in my, believe in my, believe in my? Why nobody my business up? Why nobody vote? Why nobody believe in my? Just something. Ou aktiv dan dancehall, ou pa lazy. Ou lekol orizinal, wine crazy. Deep, deep drill, better sezi. One professionally jiggle somebody, talk the beat it up. Back up, back up, belly straight from top, bumper to bumper, each up. My money, hot body, I be drive more crazy. DJ pull up and replay. Sunny G, one body, baby, chop my money. Pass the man or somebody. It's your trouble, it's your trouble. I leave me go beat it. Whisky Bacardi, i dir mon pa worry, al avek li se. He wine and go down, so de lanmen atè lo ground. He can run down, selfie lo Instagram. Si ou sa bam bam, i annan go bam bam, li konn fer li kam kam kam. SBC pou pas sa spektak dan enn son bann prosen progranm. Nou termin bilten avek en repetisyon bann gran tit. Prezidan Faure in anonse ki State House pou donn plis detay lo referandom lo si pou permet Seselwa ki rezid aletranze vote. I ti fer sa lanons dan rankont kot United Seychelles ti pe selebre son 55yenm laniverser. Manm Konsey Rezyon Nor i eksprim konsern avek nivo lizyenn dan landrwa kot i fer lanbyans labrin. Departman Tourizm i dir ki rezilta en letid i montre ki i annan potansyel pour organiz plis aktivite pour ki touris i depans plis larzan dan lekonomi pei. E aletranze, ansyen dirizan group rebel Angola, Jonas Savimbi, i ganny reentere dan son vilaz natal. E se la osi ki nou termin bilten nouvel pour ozordi swar. Mon dir ou mersi bokou pour swiv.